pai ba jong ke soyong constituency ke bala peni ke jing smau tho ke jong ki hai ke bidai bat ka jing jit nong mi khma ngalarung ha ke constituency shikidong ki kendong ki kenshok baro ngalalait ban pen smau tho I ki pai ba bat ki pai ba kila sha skor kila ai ke jing job abang-awan banyalap ban pen smau tho I ki pai ba hai election ke bladap Henry snepok ngalarem no kita ki jing kersyam ki ba it ki jing ki pai ba yang aku munoilam kila kelalen ai no namar baglami ka jing ong leun ngap siu menrem kamdai yang kari ki pai ba jong soyong ki bla shaskor ya ka jing pensyai ka jingi bangate pagla donru ka jing krang hang ni soyong yo pra hagani election ke beladap ke jingjot hagani election ke beladap kamde namar ki pajba jonga soyong ki it ya kata ke parti ndrei ki pajba jonga soyong ki it ya ke judgment rew kim ko baga NPP kan jot norgi snow tho baga don ke jingma lara ke sing NPP ke job kare ke mensim it judgment rew kare ke mensim snow tho jo pajba soyong kabakila penrem kedur ya kaseng ke besensyar ya ke jela ke jingi ongai ke puram ke bakrau ya bigi pajba jong ke soyong banyak tip pakata ke jikrang ke jongpi bau praun rung hagane konstituensi kadai namar bapidon ya kata ke mensim ya ke judgment rew pala ringi don upra banagane ngam artin mangila job na soyong ru denam dene ngam artin namar na tip ya garukom perkat junginong soyong kidon ya garukom perkat nam ta ke judgment rew wanam sru tho bakra bag election magare kade ke jingjit party em kade ke jingjit ban pengram ya kata ke seng ke badan ke jingma yang ikom ke judgment rew kabla sinshar sam snam ngli pelen ki kam bamsap ngli pelen ki kam lebo ong ai khuble se shisin ye phi ki pajba nong song snong hang ni soyong constituency kajingon ke jingi ke por kolong pet bandrung haga soyong constituency kum ka parti bangin rung ngin khot ngin wer ki pajba akin pine so bangi kum ka parti namar ka ta daw ngila bo ya kani ke jingalang kum ka ta ke jingalang penrung dukhot ka jingalang penrung dukhot kabamot nado menta ka sni pen sadep ba ka parti PPP kalau don ye kita gitu khot bakin nong dersyam ngini trailang rengkat nang ni syakmat ban sandur ya gari ka ba ka jungi iba bright ibolong UML jongamola ila batai ya ga nongrem ila batai ya kata ka thong the vision ka jingi jingai ka ba mangi kom ki nongaram ila sandur ikwa ba mabi upat ba aba bi piniso bat ka parti ka jingi kamdai ba pipineso tang namar bala sawal pra kat shabalai nei pipineso namar hisnu thu shai bagi nongrem jong ka voice of the people party kilong ki ba scam kilong ki ba shai bat kilong kita ki nongrem ki bala banyalam ye ka judgment rew ba ka jela ka ji shaprang bangin kiu kum ka jela ba ka judgment rew ban pam khan ye ka judgment rew kadon ye ka ta ka jingi jingai ban pinempat ban pen bahapat ban pen keladur haba pirung da jing snow tho halo kan nongrem ba ka jing pek ya katai ka salpho ka san posnam ka ba pranai ka ba ap nam te gi khon gi kiti gi jingi anam dan mano bala ban pen kadra ye phina ka ta kan nongrem de namar ka ta ka daw iya nagoi ka por shegoi ka por ngilet shigi jaga keleng ban pen shai ki pat ba namar ka politics ke jungi karega politics kada yang persya ya kata ka politics kabala pinsgo thu bakra ya ke jingut ke jiperkat jau patpa ka politics ke jingi kanam dai ka politics jang ka thap ka syukur ka politics ke jingi kan dai ka politics ban pin thame yo patpa ka politics ke jingi kan dai ka politics ban pin jot ya ka long brew man brew kam dai ban pin pat ya ki shnong gi thau
Kami man penpat jiki hinggi sem. Mereka dekat politik sepangin teh ya ke jat menriu. Ngin pen klan ya ke jat menriu. Nadu ki longing ke long sem. Nadu ki shnong ki tau. Kasoyong konstituensi. Kadeka wei niki konstituensi. Kapala mat ya ke jing syap penpat jong ki shnong ki tau. Ha kita kepada nak board. Ngalalong chief executive member jong ke district council. Ngatip ha ya ke jing penpat shnong jong ki nongalam. Jong kani ke konstituensi. Ngatip ha bangarung. Kidon tangye ke jinge kenat. Ngikuak banuan ban sop ban sepai. Ban tei ya ke senong soyong. Ban piniatli apa yang kipat ba. Bangilong ke wei. Ke senong ke wei it ke wei tli. Bakata ka di manong ha ke konstituensi baru ke wei. Teka politics ke ji. Kandai. Ka politics kaban penjot kaban penpera.